Yabantu asihlalani phansi ke sanhlalani phansi yokwethu ubuyile uminister we-directives. Ubuyile uminister we-directives u-suspended minister Senzo Mchunu. Andithe kuqaleni bekwi-ad hoc committee. Be-ad hoc committee wayenza laa nto ayenzayo kwi-ad hoc committee ngoku ke ngoku uze kwiMadlanga commission. Nikhumbule ke bantase into nokubana kwiMadlanga commission ngoku siku-phase 2, meaning that kuza aba bantu babekwe izityholo so that they can come and respond to ezi zityholo zibekiweyo ngabo nguGeneral Mkhwanasi. You understand? So bazoresponda to ezo nto ke ngoku. So ke ubantase namhlanje ke ngoku uyangena u-suspended minister tyurukutu ndamjonga ndithi hayi mani ikhona into yohlukileyo ngayo because ngoku ndandimbona kwi-ad hoc committee wayengekho nje. Into le nto yohlukileyo ngaye asondele bantase asondele ndathi zii-accessories. Ufake into apha endlebeni bantase, ufake ii-earphones ziyehla zithi niyazibona za earphones zakudala zeNokia ke fake apha ziyehla zithi ndiqonda uba utheni na ngoku namhlanje wafake ii-earphones zithini le nto. Hayi wayi-explain wathi ame ndimamela kaloku andiseva kakuhle apha ezindlebeni ndimdala andiseva kakuhle nam ndaqonda hayi ndiyayi-understanda ke laa nto yoba noko u-directives mdala. You understand? So nyhani inoba akeva hayi nyhani ndithi ndisajonge leyo bantase tyurukudu Xhosa people have entered the chat. Ndithi yintoni ngoku kuthiwe le nto uthe uNomkhitsi le nto yiZulu war. Ningenaphi ningayiyeki le nto? You understand? Ndibe nalo msindo bantase uba kutheni ningena ningayiyeki le Zulu war iqhubekeke. You understand? Hayi azi-introduce lo usifakayo kule nto athi yena unguThembeka Ngcukaithobi. Ndathi Thixo, ndathi halala bhebhe, ndathi Thixo Thembeka Ngcukaithobi. UThembeka Ngcukaithobi ke bantase xa ndimzobela ipicture yilaa nto kuthiwa nguWagavaza. Nayazi le nto kuthiwa ngurhasatsha wegqwetha yilaa nto ke. Thembeka Ngcukaithobi kaloku bantase yilaa genge ifunde laa law yokuqala. Yayazi laa law ingqindilili, not law yaseWusu, laa law yaseUnitra before it was Wusu. Layo yase-Unitra bantase laa law yayisithi gqina incwadi engaka kube kungekho AI. Ufunde laa law laa mfo wayipasa. Phofu for uba abe kanti ufunda laa law kwakufuneka kuqala epase iBantu education enze ustandard 10. Elaa xesha amabhulu i-apartheid iyaxhaphazela ithi wamenza u-10 wakhe wampasa u-10 wakhe wafumana ii-distinctions zakhe waye-Unitra wafika e-Unitra wayipasa ilo yakhe wayityekeza imfundo. Ndimxelela ke ngoNgcukaithobi ke mna ke uyilaa nto kuthiwa nguWagavaza welo. Uthe wothi uNgcukaithobi uyiloya kaSenzo Mchunu. Ndathi Thixo wam, ndathi Thixo wam, ndajonga i-commissioner phaa uMadlanga wathi uMadlanga ndathi hayi minister you ate that mntasi. Ndaqonda Ngcukaithobi hayi nyhani fine bantase ingabi namsebenzi azi-introduce uNgcukaithobi aphume ecaleni sibuyele ke ngoku kuminister Senzo Mchunu because naba bakulolo kaloku naba bakulolo caba ke ngoku bantase le nto ilapha kufuneka uminister kaloku uminister akakwazi uba arepresentwe yiloya funeka ezirepresente yena. Qha kaloku uminister xa ubhatyaze kakhulu phaa kwi-ad hoc committee ngoku uNgcukaithobi akafuna abhatyaze apha. Ufuna abantu bethethe njengakulaa nto yezaa movies ooJames Bond bantase umanyelwa endlebeni. Uminister kuzakwenza zaa nto ke bantase zaseTV-ni. You understand? Uzamamela amamela uNgcukaithobi uba uthini. You understand? So ke bantase sikuloo nto but ndiyayithanda man because that means ngoku uminister Senzo Mchunu uyithathe serious iMadlanga commission. Uminister Senzo Mchunu uyibonile uba iMadlanga commission ayonto yodlala, akudlalwa phaa. Kufuneka akhuphe abantu abangqindilili, kufuneka akhuphe oorhasatsha oowagavaza belo. So sikuloo nto ke bantase it's gonna be interesting, it's gonna be interesting but but kule sendivile ngoku because obviously beqalile ke utsho i-statement sakhe mos besitshilo i-statement sakhe okwangoku sohluke kancinci from i-statement asenze kwi-ad hoc committee, sohluke here and there. So inoba ke ngoku uNgcukaithobi ufakile i-red pen yakhe phaa wathi you understand?
So ke ngoku inoba ke ngoku wasixelela kuNgcukaYithobi into nokubana uminister kuzafuneka i-cross examinwe ngoLwesihlanu. So usezawutsho istatement sakhe ke bandase ngomso, and then ke ngoku ngoLwesihlanu uzawubuya ke ngoku abuzwe imibuzo. Kuzafuneka uminister afake zibe mbini ezanto. Uzawufuneka azifake zibe mbini because bezimane zisiwa uzakwenza njani. But ke bandase okay ke ihambe kanjalo kaminister. Basically namhlanje ibi-intro icareer yakhe and all those things. Ibi-intro asikangeni ke ngoku kwinto ezibalulekileyo ezifana nee-directives, ezifana no-disbandment, ezifana no-immediately, asikangeni kwezo nto ke bandase. So sizawungena ke ngoku kwezo nto ngomso, and then ke ngoku Friday ke ngoku kwenziwe into zakhona. So silapho ke bandase itsho i-update namhlanje.